Kumania na kwingiva kwa wagagia taunini ya Embu, maabisa ma ukaria taunini ni mambiritie musako nikenda gwikira mpene maria magucumbura abiashara na akari taunini ino. Abiashara namo ni mauritue mathondeke ikundi kiria gikabiraga mathina mao kiri rwang'i rwa ukaria nikenda gucuira ntaira thina ino. Rita Mwaniki atumenyithie. County Commissioner wa kaunti ya Embu niwe Jacob Buo nurutite mukana kuri andu aria maravecana mikana ya kumbuthura avuri biashara ngurani mwena wa Jua Kali. Ino ni thiini wa tauni ya Embu, ati ni magukorwa magiocerwa makinya maviu ma kiwatho. Gukoretwe kuri na uvaguku wa ugitiri mwena uyu, andu amwe makira avuri biashara aria engi matikarute wira kuu, ati tondu ti a kabira ina. Wale wanajaribu kutisha wananchi hapa kwa Jua Kali, ati lazima ukuwe mtu ya kabila fulani ama community fulani ndio ufanye biashara hapa ama uishi hapa. Haya yote ni upuzi, na tutahakikisha kwamba tuko na njia na uwezo wa kujua wale wana spread hiyo uoga kwa wananchi. So, hatutasema ni nani, lakini tuko na uwezo tujue ni nani na tutadeal na huyu mtu. Guku riu munene wa DCI niwe James Kithinji akiugaga wa mundu ari na kivoto gia kuruta wira wa varia vonthe vururiri gutari kurutururwa ni andu aria engi. Unaweza kufanya kazi ama kuishi sehemu yoyote ya Kenya. Tumesikizana? Kwa hivyo let us not intimidate each other. Isemekane, "Oh, fulani, oh, sijui tunaangalia jina yako, sijui inaanza na leta gani." Hapana. Mtu yoyote anaweza fanya kazi sehemu yoyote. Then na varia thirikari ya kaunti ya Embu kuvitukira Chief Officer wa Trade and Industry niwe Maureen Mukami, meririte avuri biashara aya ati ni makumagwatirira na njira cionthe niguo biashara ciao ikorwe cia kutherema. Mimi katika hii wiki pamoja na commissioners, tutaweza kuingia, tutembee huku, tuweze kuangalia shida ba shida hii wakati ambayo iko, tuweze kutatua. Na kama kuna choo imefungwa na ni ya serikali, nawahakikishia itafunguliwa. Pia kutengenezewa modern facilities. Hayo mambo yote haiwezi endelea kama hatuna umoja. Ni ukweli? Kama ni ukweli barabara ya serikali imefungwa, tutakuwa hapa sisi wenyewe kuifungua hivi karibuni. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.